Ҫӗмӗрлесем тивӗҫлӗ канурисене пушӑ вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерме майсем туса панӑ. Ҫавӑн пекех хулара ятарлӑ программӑпа ача садне юсанӑ, урамсене тирпей-илем кӗртнӗ. Ҫӗнӗлӗхсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вырӑна ҫитсе хакларӗ. Тивӗҫлӗ канурисене пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, чун киленӗҫӗ тупма, пӗр-пӗринпе хутшӑнма майсем туса парассипе ҫӗмӗрлесем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта Демографи наци проекчӗпе тата Чӑваш Ене аталантармалли пилӗкҫуллӑх программӑпа килӗшӳллӗн «Манӑн социаллӑ центр» ятлӑ клуб уҫнӑ. Вӑл халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен комплекслӑ центрта вырнаҫнӑ. Халь кунта яланах ҫын йышлӑ. Ташӑ-юрӑ вӗсене питӗ юратаҫҫӗ ташлама. Шашка-шахматы выляма юратаҫҫӗ вӗсем. Алӑ ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Халӗ паянхи куна эпир пурнӑҫ улшӑнса пырать. Ватӑ ҫынсене валли те пирӗн ҫӗнӗрен пӑхмалла пирӗн ватӑ ҫынсене социаллӑ услугисем панӑ енӗпе. Ҫуртра ӑшӑ та хӑтлӑ. Центрта ҫичӗ лаптӑк йӗркеленӗ. Пӗринче литература, тепринче ал ӗҫ тума кӑмӑллакансем, виҫҫӗмӗшӗнче тӗпчев ирттерекенсем пухӑнаҫҫӗ. Пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Ҫавӑн пекех видеофильмсемпе виртуаллӑ экскурсисем пӑхма пулать. Компьютер класӗнче хальхи йышши электронлӑ хатӗрсемпе ӗҫлеме хӑнӑхтараҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме тренажер залӗ пур. Республика Пуҫлӑхӗн указӗпе ҫитес ҫула Чӑваш Енре Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ. Ҫак калама ҫук йывӑр ӗҫе хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗмӗрлесем те хастар хутшӑннӑ. Халӗ кунта тыл ветеранӗсем пирки хыпар пухаҫҫӗ. Эпир кунта час-часах ҫӳретпӗр. Пире кунта питӗ килӗшет. Пушӑ вӑхӑт ирттерме, пӗр-пӗринпе паллашса, пӗр-пӗринпе хутшӑнма питӗ чаплӑ вырӑн ҫак социальный центрсем туни. Халӗ пирӗн хула, районта ӗнтӗ ҫак Сура тӑрӑхӗнче окопсем чавнӑ вӑхӑтсене аса илсе энтузиастсем тӑрӑшнипе ҫак ӗҫ питӗ аталанса пырать, вӑй илсе пырать. Олег Николаев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Центр ӗҫне мӗнле йӗркеленипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ытти район-хулара та вӗсене уҫасси пирки каларӗ. Ҫӗмӗрлери ветерансем хӑйсем валли ҫакнашкал майсем йӗркеленӗшӗн регион ертӳҫине тав турӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех вунпӗрмӗш ача садне ҫул тытрӗ. Ҫурт таврашне кӑҫал халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа ҫӗнетнӗ. Кунта спорт лаптӑкӗ тунӑ, асфальта юсанӑ. Ҫакна валли республика хыснинчен пӗр миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Кӑҫал Ҫӗмӗрлере тӑватӑ вӗренӳ учрежденине ҫӗнетнӗ. Олег Николаев ятарлӑ программа малашне те ӗҫлессине каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Восход культура керменӗ умӗнче тӳремре те пулчӗ. Унта юсав пырать. Паянхи куна лаптӑкӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне тирпейленӗ. Олег Николаев подряд организацине ӗҫе хӑвӑртлатма ыйтрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Алиса Александрова, Вадим Владимиров.